Fhungudzani wa basi. Thi nga dzhii tshifhinga tshilapfu. Ḓani Stanley ni dzule hafha. Nda ndi si khou mu ḓivha. Ndi nnyi o mu poponaho setsi? Ndi nnyi? U gai o mu make-upaho? Ndi khou nyanga u mu vhona. Kha ḓo imisa tshanḓa. Eunice, ṱuwa. Khou ṱoḓa u mu makethela. Ai. O ita mistake o ṱuwa. Wo naka man. Wo naka. Wo naka. Mbewe ni na jealousy ḓo ḓo mifhuro yo pfala uri ndi munyanyana. Zwino baba vhanga yo vha dzula sesi kha ṱhenge ndo dzula. Ndi mmbudza uri sesi zwino hu si kale ndo ri vho mme. Vhabebi vhanga vha dzula fhasi kha vha wanele tshidulo kha vha wanele tshidulo ee okay khezwo right na sesi hoyu kha wanele tshidulo ndi best hoyu u ḓo vha khou vha cleaner kha u ḓo ḓa tshidulo tshi vhe tsini hafha ḓo vha khou vha ṱhogomela. Ḓi vha ni khou sedzana habe hu si kale habe ni ḓo vha ni khou ita zwiṅwe zwithu. Ndi thoma nga u ranga. Ni fhindule hanefha. Zwa vhukuma ndi vhone khombora ni nga a ni khou ita zwone ḓo ni dia mifhululu a a. Tshikhombeli tshi hone hafha tshikhombeli. A a si houḽa munyanya wavho hoyu ndi wa Stanley na Alice kha vha ḓo dia mafhululu. Okay, ndi khou thoma nga u vha fhaṱutshedza havha nga dzina ḽa Yesu Kristo nda funza nga u ṱavhanya hu lontshiwa nga tshifhinga i tshi ri 2:30 to 3 ndi khou tea u vha ro fhedza. That's all. Khamusi muṅwe anga ri kha vha shumise generator hai sound heyi ya vhuya tou shumiswa generator ya swa i a ḓura zwino a ri nga ḓo shumisa generator ḓo shumisa mu muḓagasi vho tshimbidza mishumo ndo amba navho nga tshifhinga vhathu vha ṱoḓa ṱoḓa u fara program kha vha fare nga nga vhuronwane ngauri a ri nga A ri nga dovhololi. Kha ri, kha ri gwadame no sedza havhaḽa hangeno phanḓa. Swira ḽi ḓo tenda, Best Lady kha ḓo mu thusa. Nga ndaedzo ya Yehova Ya. yeah Ḓo mu fara na zwanḓa. zwiḽa kale Nṋe ndi tshi fhaṱutshedza vhathu, thumbuli ndo vha vhuya nda fhaṱutshedza vhathu nda vho tshi pfi vho divosa. Ngauri na nṋe thathu divosa ndo no vha na miṅwaha ya 20 ndo mala. Hei kushini khou tea uri vha dzule nṱha yo vho Stanley kha vha i vhee magona a songo itiwa fhasi. I amba nga musi vho Isaka vha tshi khou ṱoḓa u vha tshi pfha uri tshifhinga tsha u lovha tsho swika vha vhudza vhana vha vhudza vhana vhavho kana ṅwana wavho Esau. Bivhili ya Mudzimu hezwi vha tshi khou vhidza Esau vha ri khae vha ri iḓa ndi khou ṱoḓa u fhaṱutshedza ngauri ndi khou pfha uri maḓuvha anga o ṱuwa fhano shangoni no vha maṱuku. Jakobo vha khou zwi thetshelesa na mme wawe vha khou zwi pfa. Hezwi Esau a tshi tou ṱuwa a tshi tou kwata Bivhili ya Mudzimu i sumbedza mafhungo uri mma vhabebi ngauri wa zwi ḓivha zwo Esau vha na mapfele yo vhulaya kubwana u itela uri khotsi awe a tshi phuphuledza ngori vha si tsha vhona a pfe u nga ri ndiwe Esau. Bivhili ya Mudzimu ri nga mbo ita ngo ralo a mbo ḓi a mbo ḓi ya phanḓa khotsi awe khotsi awe ri wewe ṱavhanya u vhuya na Jakobo a mbo ḓi fhindula a ri Mudzimu a mbo ḓi ṱangana nazwo uri ndi ṱavhanye ndi vhuye khathihi na a o vha a si Esau wa Jakobo kha vha ḓo ri amen. Zwino nga nḓila it's very much important for you uri hallelujah you need the blessing of your parents. Zwino vhabebi hezwi ri tshi amba ri vhe ri khou amba your biological parent ri a dovha ra amba the spiritual parent vhabebi vha vhalaho tshimuya you need their blessing hallelujah. So I'm going to bless them in the name of Jesus as the servant of the highmost God, and I believe that the Lord will bless them. Hallelujah. Kha ri ḓo vhisa zwanḓa ri ri sendela phanḓa nga dzina ḽa maanḓa ḽa Yesu Kristo. Ma a vha ḓo ḓa. Kha vha ḓo vhandela mma zwanḓa a vha ḓo ḓa vho tou fhumula vha ḓo vha vhandela na kha ri ise zwanḓa hangeno phanḓa. Father, in the name of Jesus, I release your blessing upon your children in the name of Jesus. You said you will bless, I will bless you. Father, in the name of Jesus, I release blessing upon their lives. The blessing to be a husband and wife. The blessing for them to prosper. The blessing, Lord, vha vha ḽiṱaḓulu zwauri musi vha kha mbingano heyi tshiṅwe nga vha ḽiṱaḓulu ndi khou rilisa phaṱhutshedzo dza tshilidzi tshihulu uri mudzimu wanga vha zwi kone masiari aya ndi ipfi ḽa vhone ḽi ri mudzimu wanga vha ḽiṱaḓulu ndi zwine nga zwa munna a ḓo ṱutshela vhabebi vhawe a nambatela mufumakadzi wawe vha vha ṋama nthihi masiari aya ndi ri Alice na Stanley in the name of Jesus as I bless them I release the anointing to make them one one body in the name of Jesus ndi a vha fhaṱutshedza nda ri we a vha tshile a vha nga mmalani we a vha nga vho ambelela a reverse. Father, in the name of Jesus, I release the anointing. I release the power. I release the power. Maanḓa uri vha vhe munna na mufumakadzi. Maanḓa, maanḓa. Nga ri masiari aya Mudzimu wanga a vha tsha vha muṱhannga na musidzana. Mudzimu wanga ndi ḓisa mbedzo ya uri vha yo vha muṅwe na mufumakadzi ende vha ḓo funana no matter what o Lord. Father, in the name of Jesus, I pray that Father, let the glory of the Lord overshadow them. In the name of Jesus, I bless them. Ndi fhaṱutshedza na vhana vhavho na vhane vha ḓo dovha vha vha navho. I release the anointing of this upon their marriage. In the name of Jesus. Ndi rabela nda ri Murena, let the grace of God be upon them. Let the anointing of God be upon them in the name of Jesus. The anointing for success in their marriage. Ndo tsho bvelela nga ngoma mbingano yavho. Ndi a vha fhaṱutshedza havha. Ndi a vha fhaṱutshedza. Nda ri vha ḓo vha vha mashudu vha tshi dzhena na musi vha tshi bva. Nda ri tshilidzi tshavho tshi ḓo vha ambara. Nda ri maanḓa ḽifhasi Yehova a yo suluwa nga khavho muṱani wavho. Vhana vhavho vha ḓo vhonala Mudzimu wanga vha tshedza na vhana Mudzimu wanga vha ḽiṱaḓulu Yehova vha ḓo ṱavhelwa nga ḓuvha ḽa phaṱhutshedzo nga ngomu ha mbingano heyi. Zwo ambeleliwaho ndi a ḽi zwo ambeleliwaho ndi a thutha nda ri havha a vha nga fhambani nga dzina ḽa Yesu. Bula phaṱhutshedzo matshiloni avho miṱani yavho nga Yesu Kristo. Kha ri ḓo ri amena roṱhe. Kha ri ḓo vha tambela zwoṱhe dzinani ḽa Yesu. Ṱoḓa dziringi nga u ṱavhanya. Thi kale nda lenga. Ndi ḓo mu wana. Kha ḓi fhaṱutshedza ringi hedzi. Father, in the name of Jesus, I bless these rings. In the name of Jesus. That vha tshi dzi ambara Murena, it will increase love upon their lives in the name of Jesus. Arali hu na zwiṅwe Mudzimu wanga vha ḽiṱaḓulu kha ri engage. I destroy it in the name of Jesus. I apply the blood of Jesus. Nga ri nga Yesu Kristo. Mudzimu wanga vha ḽiṱaḓulu Yehova ndi a dzi fhaṱutshedza ringi hedzi. Nga Yesu Kristo. Vha dzule In Jesus' mighty precious vhe name. vhavhili Thank you, Lord. Amen. wa Kha ri vhuraru ḓo zwifhaṱela zwanḓa dzinani ḽa Yesu. Hafha vha zwimbulule nga u ṱavhanya. Kha vha sedze ngei. A vha sedze zwino a ri khou fhedza. Vho Western vha tshi khou mu ambadza ḽa ḓuvha nga vha tshi khou mu buka. Na nṋe ndi khou tou mu ḓivha nga ringi zwino nda sedza tshifhaṱuwo na tsha muḓivha. I'm telling you the truth. Nda ndi khou vhudzisa mma ndi ri ndi ene na. A tou wa fhaṱutshedza si ene hafha. Hallelujah. Ha ndi ene. Ndo musa mara ndi ene straight. Hana tshiḽa tshiphungu tshiṅwe tshine na mu ḓivha ngatsho. Tshi hone ha uri ndi ene. A a wewe ndi munyanyani fhano a si mbulungoni a. Khombela khombela havha vhaṅwe vha songo vha songo authorizwa u dzhia ni songo tou ima tsini ni imele kule nyana. Okay. Stanley muthu a tshimbidzi wa ringi wa mufumakadzi u itisa o kombedza mufumakadzi wawe. Havha vha video vha tou zwi ntsha. Rine ri live, rine vha Fountain of Life Ministry ri live kha Facebook ri live. Kha mbo ḓi ṱavhanya muambadzi. Wa vha khou humbula uri u ḓo dovha Stanley a mu lavhelesa-vho. Kha zwi ḓivhe ṋamusi uri Stanley a nga kha dovha vha mu lavhelesa. Kha zwi ḓivhe ṋamusi. Ah, vhaṅwe a vha khou vhona ni. Hai, ndi khou dzumbama a ri ite so. A ri mbula a ri mbula so tena so. Eh, sedza ngei. Sedza vhathu ya. Ya, ya. Good. We vha khou humbula uri Stanley u ḓo dovha a amba naye. Ni fhulule hone afha. Uri a ite swika. Wa vha khou humbula ungari Alice u ḓo isa zwino a o tenda. Ende nṋe fhano ri nga ita zwa uri hu na muṅwe afha. A hu na muṅwe ri a zwi ḓivha. Arali o vha hone ndi zwa uri mifhululi hone afha. Vhewa vha dzipheletshedzi na sa ḓia mifhululani tsha tshina. Ndi khou amba habe ndi serious. Vhewa vha dzipheletshedzi na sa ḓia mifhululu a ni tsha tshina. A tshi ri na vha fhelekadza. Ezwo ndi vhone ri khou tea u ita mifhululu. Muṅwe serious u. O fhedza. U mu ambadza na vhathu. Ri ita nga u ralo fhano. Okay. All right. Okay. Alice na ene unga ri na mafhungo uri ni ngo ni swaya heḽa ḓuvha nga ni tshi khou ni ri tshi khou ni swaya a tho ngo ni swaya ndi ni we na swaya nṋe zwino na tsini ngo ni swaya uri havho vho sesi kha social media vha tshi ni vhona vha zwi ḓivhe zwori ni wanga hu na muṅwe ano tonga u khou zwi kwatela zwine nda khou amba hu na muṅwe ano tonga u khou zwi kwatela zwine nda khou amba kha vha tou ita mifhululu okay Alex kha ḓo ita kha ḓo ita zwe a duma ngazwo ri vhone ah kha ri ḓo wana mifhululu ah. A ri wana mifhululu hafha. A ri wana mifhululu. Khumbelo ni tshi ṱongela vheiwa ni fhe chance na hangei vha vho wana ngei murahu. Zwino a ni si ni tou zwi itisa ni no tou ima. Vha ḓe no gwadama. No gwadameliwa na ni gwadama. Mara a zwiho Bivhilini hezwi. A zwiho Bivhilini zwa gwadama. Ndi maitele a vhathu. A si tshivhi a songo gwadama. Muṅwe a ḓo ri ndi tshivhi. A si tshivhi. Mufhululi henefha. Hai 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 hai. A huna mifhululu hafha. A a. Vha khou farana zwithu zwavhuḓi. Ya. Yo. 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 Ah, wasala wena. Vhaṅwe vha khou ri ndi zwa ndi zwa mulea, nṋe ndi ndi zwa fountain. Nṋe ro duma ngazwo. Vha mulea vho ngo khakha na nṋe ri ngo khakha. Nṋe ṅwaha wo fhela ra ri kha munyanya ra ri nga fhasi ha dendeni ro duma nga zwezwi. Ende nga nga dzi date dza shelo. Ndo no dovha nda tou inyana vha zwi vhona havha vhathu ha vhathu vha na jealous na thathu vhona vhathu vha songo tou thulu. Hai. Habe nṋe ndi na zwiambiwa i. Arali tsho sokou dzhiwa nga ndi muloi wo tsheliwa mani vha ḓo takala ndi munyanyani fhano. Ao. Ai, a huna vhakegulu vho no takuwa vha pambala hafha. Khazwo. Okay. Ya, ndi khou ṱoḓa zwi vhona nga hezwi. Right. Stanley kha ḓo vhea banda, kha ḓo ḓo sumba banda heḽo. Ḽika ḽanga. Ehe, okay. Ri khou ḓa kha ḓo ndo no vha fhaṱutshedza a vha tsha pfi Stanley. Ndi Mr. and Mrs. Mifhululu henefha. Ndi Mr. and Mrs. Who? Muleya zwone. A ri ḓo vha ṋea ḓo vha ṋea zwoṱhe nga dzina ḽa Yesu Masiha. Ndi khou fhedza. Ndi khou fhedza. Stanley. Nṋe ndi a khisa. Ende ahuna ndavha uri vhabebi vhanga vha hone. Tshiri na ni tshi khisa na zwiphirini. Zwino ni khou khisana hafha ni khou tou zwi authorize zwino. Hezwo zwa zwiphirini a zwi zwo khakhea zwino ni khou ni authorize. Zwo pfala tshi. Ni fhulula ya hu ṱoḓa khumbelo khe. Muṅwe. Hey, hey. Hey! Afha ri ḓo vhona mboni afha. Abe abe. Ho vhona ḽiṅwe shaka ḽa hashu ndi tshi ḽi funa zwavhuḓi ḽa mukalaha. Hezwi hezwi vha nnḓa u khou tambiwa bola ne. Vho vha vha tshi ri vho ima. Vha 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 tshi- mara vha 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 nnḓa ngei. Mara vha vha khou tamba hezwi muṅwe a tshi ri u a raha bola na vhone vha khou raha vha nnḓa. Zwino ndi khou humbela uri vhone vha songo rahani. Vhaṅwe vha tshi khou raha. Uri vha ḓo ita mistake vha vho raha muṅwe re tsini navho. A vha ḓo mpfara. Zwino vha khou ḓo kisa. Zwino a vhone zwi ḓo vha dzhena hezwiḽa zwithu. Ende zwi si vha dzhena ei vha ḓo itela khakhathi afha. Ḓo ni mu lavhelesa. Ḓo ni sendela tsini. Oh, mifhululu. Ya lavhelesani. Ee. Lukisana ri vhone ai. Ai, a ri khou sea. Aseli. Pleasure, pleasure. Amango tazwona ni. Ndikovapa 3 minutes. Ndikovapa mukai. 3 minutes. Nibhonyana. Ngiyakuthanda Ngikumaphakamela Zwino tshimbilani ni dzula kha sofa ḽa vhei. Mifhululu hone afha. Uyayazi lento unayo Unike yona Unike yona Uyayazi lento unayo Unike Ndo vhea foni yanga somewhere. Okay. A thi nga dzhii tshifhinga tshilapfu ndi khou sedza tshifhinga nyago uri ṱavhanye ri ee. Kha ri ḓe pfi ḽa Mudzimu in the book of Genesis. Genesis chapter 2 verse 18. Muṋe washu Mudzimu a ri a si zwavhuḓi muthu a tshi dzula e eṱhe, ndi ḓo mu vhumbela mufarisi o mu fanelaho. Haleluya.